Thank you, thank you. Happy New Year. Thank you. Hey. Hi, Khoi. Welcome to California. What you got? Oh. Don't forget to bring my wallet. Deix naaiv heuc Dragon Dancing Group. Dragon Dancing Group. Seattle laangh ziouv, guai from Portland, naaiv dorngx, deix naaiv dorngx jauv haic nyei. What a surprise. Meih baac bingx duqv mbuox nyei. Bingx caux meih hiuv taux naaiv cingx buatc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, caux mbuo nziaauc. Thank you guai, thank you caux mbuo nziaauc oc, thank you, laengz zingh. Next month oc, jiex loh, next month mingh Portland. Mingh Seattle daaih naaiv Portland mbuo zuqc naaiv. Yie mbuo Oreo laangz faix nyei guaih yie mbuo naaiv, dongh hnyouv nyei yie mbuo mangc naaiv deix mbuo ih ndau aqv. Sung buo Oreo mienh duqv maengx aqv, sung buo, mbuo mangc gaax. Ih hnangv liuz, yaac benx Oreo mienh. Saturday Night Gang. Laengz zingh mbuo yietc zungv. Mbuo ga'sie dongh hnyouv Sacramento mingh aqv. Daaih zoux norm wuic daaih mbuo yietc zungv taux mbuo nziaauc duqv dorngh nyei. Naaiv se mbuo cangx nyei ziangh hoc, gorngv dongh waac, gorngv waac gorngv, yaac maaih ziangh hoc gorngv nyei, mv baac ih muonz naaiv mbuo daaih naaiv cangx nyei. Olive represent gorngv waac mbuo zuqc ziouc Olive mienh muoz. Hello, da'bang. Hello. Naaiv mbuo Olive mienh muoz, zuqc dongh deix aqv. Okay, enjoy. Nyei, jienv mbuox se heuc Gaeqv Siang Sai Fongc oc. Go yiem fatv, yietc zungv ga'naaiv hoc ninh mbuo norm deix yaac ngaanh oc, buatc ninh mbuo yaac zoux duqv nzueic, horh yaac zorng duqv yaauc oc. Yie mv baac haiz a'hneiv buatc mienh camv gorngv ih muonz naaiv haiz dongh mbuo longc hnyouv gau. Liuz yie mv haih gorngv nyungc, liuz bun loz-hnyangx jiex mingh, bun mbuo yietc zungv zuangx yie maaih haaix nyungc zeqc naanc bun ninh ganh duqv loz-hnyangx jiex liuz oc. Ih muonz naaiv mbuo zoux siang-hnyangx, siang-hnyangx daaih taux, tov mbuo yietc zungv zuangx mienh ziex dauh maaih zoux haaix nyungc yaac ziouc oc, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc mingh. My name is Chloe. I'm from Portland, and I'm the incoming vice president. Wow, what a beautiful evening, and thank you so much. It's an honor to be here. Happy New Year. Wish you all a happy and prosperous New Year. Laengz zingh. Haaix dauh